Já, komið í sæl. E, við þessum innbændi ætla ég að e, útfæra e, eitt verkefni í, sem var í álokaprói í forröndun e, árið 2018, að e, haustið 2018. Og e, tilgangurinn þá að, að fara e, í gegnum þennan þangang ák sem er svo nöðsulegu þegar maður fær eitthvað þangangangurinn snýst römmulegum það að brjóta verkefninu yfir í einstakar einingar sem að sama standa þá útfæra og útfæra þessast einstakar einingar með föllum. Og verkefnin sem að ég er að fara yfir hér heitir Flyers sem að hefur haft hérna að vægi 30% í, í lokapróinu. Og e, það er gefið hér upp að e, Skráin flights.txt inn er allt upplýsingar um ferðalanga og lönn sem þeir hafa ferðast til. Og upplýsingarnir í skránu eru með eftirfærande sniði. John Sweden, Mary Norway, John England, John Iceland og svo framvegis. Þannig að við sjáum hér að hver lína geimi nabn ferðalansins og landi sem hann hefur heim svoðt. Og hér kemur ég fram, fram, fram að nabn ferðalansins og landið eru aðskilni með einu bíli, við sjáum að það er eitt bíl hérna á milli. Og síðan er að gefa upp líka að engin ferðalangur hefur sama nafnið og hver ferðalangur getur að hafa farið til marglalanda. Við sjáum þetta með stjónu hafa farið til Svíten, stjónu hafa farið til England, England og stjónu hafa farið til Æsland. Og svo að ég framt einni skal hafa í huga að hver ferðalangur kannu hafa farið til sama land sem oftar en einu sinni. Þannig að gæti komið upp hér að

og prentar út lókum nepp þess ferðaláng sem hefur ferðast í flestra landa og hversu margar landa við komum til að koma til. Svo sendur hérna ef að margi ferðalángar hafa farið til jafnmargar landa skal prenta út hann fyrst af þeim. Og svo gefum við upp líka að hvert ferðaláng skal prenta út á tilteknum sviði, þar sniði segja, það kemur nepp ferðalángsins og svo kemur tvípunktur sér hvert landi sér línu með TAP karakter á undan hverju landi. Og ef við dæmum, skoðum dæmi með myndag úttak, þá sjáum við það að það kemur einbind ferðalangurinn og svo kemur tvípunktur. Og uh, ferðalangarnir eru prentaðir út í Stavrosu, það er John Mary Phil, Og fyrir sérkveit ferðalang þá er landi prentað út lík í stafrósóð, England, Iceland, Sweden fyrir John, uh, Iceland, Norway fyrir Mary og China fyrir Phil. Og svo rókum hérna átt að prenta út þann ferðalang sem hefur komið til flestra landa og það er hérna John has been to three countries. Já, fer maður að því að leysa svona verkefni, hver er svona, eh, hver er þangagangurinn sem maður þarf að nota og eins og áður við höfum farið í gegnum þá er gott að byrja á þér að skrifa einhvers konar algrým aðlustinni, skrifa hérna að bara upp í orðum hvernig maður er alltaf að leysa verkefnið. Eh, nú það var gefið upp að það er að lesa á tildekinni skrá sem heit flyers. Þannig að við getum sagt hér að kannski að fyrsta sem við þurfum að gera er uh, open file uh, og yfirleitt það sem við gerum þegar við opnum skrá við, uh, við skilum tilbaka eitthvað svona skráaströymi. Uh, þegar við erum búin að opna skrána og fáum tilbaka sk skráaströym þá þurfum við að lesa gögn skrárinar inn í eitthvað tiltegnan gagnaskipan en nú hvaða gagnaskipina ættum við að nota hér ef við aðeins hoppum tilbaka þá segir hér aðtúðaðu að engin ferðalangur hefur sama nafnið það bendir það er eða svona einhvers konar ábendingum það að við getum notað uppflættu döflu Það er að við getum geimt löndin sem að viðkomandi ferðalangur ferðast til í uppflöttu töflu þar sem að líkillin er nafn ferðalansins vegna þess að engin ferðalangur hefur sama nafn, það er það sem er gefið. Þannig að þá er eðlert að nota uppflöttu töflu þar sem að nafn ferðalansins er líkillin og löndin sem að við ferðast til er gildið. Þannig að við getum sagt hér, uh, rít file contents into a dictionary Þegar við erum búin að því uh, þá þurfum við að prenta útgögnin og ákveða máta en við þurfum ekki endilega að, að uh, uh, tilgreina það hér þegar við erum að búa til okkar algri við getum satt bara hérna print uh, information from dictionary og það síðasta sem maður átt að gera það var það að printa út hvaða ferðarangur hefur farið til flestra landa hann er við getum sagt hérna print print uh, Name of person who has visited most countries. Þannig að þetta er svona high level algoritmi. High level þá meina það að við erum ekki að tilgreina í einhverjum uh, ákvæmum áta hvaða er það sem við ætlum að gera. Heldur tökum svona sérkvæð skref fyrir sig lísið því að almannan hátt og eigum síðan að geta útfært sérkvært skref í fórritinu. Þá er í, í, í útfærslinu sjálfur, þá getum við að fara að velta okkur upp úr smáadreðunum. Nú, eh, hvernig er best að byrja á þessu? Ég heit meðal ekki væri sá að hreinlega bara byrja á því að búa til mein fórritin. Og það fyrsta sem við veikum að gera er að opna skrá og við döluðum einmitt um það að við ættum að fá file stream tilbaka. Þannig að væri þá ekki bara eðlert að segja hérna file stream er sama sem nýðust að hana að kalla á eitthvað fatt sem við getum kallað open file og með einhverju sem heitir filename. Nú það var enda tilgreynd í þessu dæmi að skráa nafnið væri flights.txt. Þannig að það var eindir ekki beðið en það að notandin myndi sláum skráanafnið. Þannig að fyrst að svo er í þessu dæmi þá gæti ég sagt sem svo að fælnafnið væri bara flights.tst í gæsilefni. Þetta er strengur en flights.tst. Þannig að það gæti eftir því að, að það þýði það að ég get ekki slegið inn nafn skrárinar heldur erða að einhverju leiti har kóðað þá alltaf á að nota nafni flights.txt í þessu forrýtti. Og það er bara það sem að við bíðum í þessu tilteknandæmi. Það er að segja að einhverju leiti væri að eðla eða að notandi myndi slá þetta inn, þannig að við getum verið með mismunandi skráanöfnina. En allavega, þetta er það sem að við bíðum. Nú, við ætlum að kalla hægt að hérna fæl sem heitir open file sem opnar skrána, þannig að við skulum bara útfæra það. Það heitir open file. Þ Hvað gerir það? Já, til þess að opna skrá, þá e, kallum við á open fallið þegar ekki, sem er innbyggt fallið í Python og þetta er eitthvað sem við hefum gert margóft áður og við ætlum að opna það í read mode, en það sem getur komið upp er að skráin finnist ekki except uh, ja ef hún finnst þá skilum við bara fælströmnum tilbaka ef hún finnst ekki þá verðum við með exception og notum hérna file not found error þetta er eitthvað sem við hefum líka margóft gert upps þetta átt að vera svona og ef að þetta gerist þá ætlum við bara skila hérna none í þessu tilviki Svona. E, og á þessum tímapónti er eða lett að prófa forðutið, skrifa ekki meiri kóða, það er svo mikilvægt að útfæra eitt fæl í einu og sjá hvort allt er í fína, hvort að forðutið okkar keirir eftir litla útfæslu, eða litla breyting á forðutinu. Þannig að ef við keirum þetta núna, já þá sé ég hérna að þetta á að vera file name, svona, Uh, ég keiri hér og það keirir vissulega ég veit ekki almennilega hvort að ég fekk fælström tilbaka hérna eða hvort ég fekk non nú til þess að bara tjekka því þá get ég reynilega sagt hérna hvað er þetta hérna fælstrím ef ég ger þetta svona og ég keiri þá sé ég reyndar hann er non sem þýði þá að það hefur komið uppið exception hérna, það hefur ekki getið að opna þessa skrá. Og hvað er ástan fyrir því? Ég takk eftir því að ég stattur hérna í einhverju möppu, User Subdocuments Python, en uh, forrættið mitt er statt hérna í, með uh, forrætt skráin segi, flyers.puclun, hún er geimtið undir möppu sem eitthvað er exam. Þannig að við ferjum hérna niður í exam möppuna, Ok, ég er forrið til híðan, þá sjáum við núna að ég er að fá hérna text.io rapper, uh, sagt, fæl, þetta er umvel að fælströymur, þetta, þetta er útprentun, svona prentast fælströymur út að ég sé hérna að uh, nabnið er fælst.txt og ég sé hver enn kóting og skránið er. Þannig að nú veit ég að það tóst að opna skrána, nú fæ ég ekki non-lingur tilbaka. Þannig að bara það sem ég er búin að gera núna, ég er búin að fullvisa með það að þetta open file fall virkar. Þannig að þá getur við sagt, við erum búin með hennar fyrsta hlutahegðan, hérna, open file. Hluti númu 2, read file contents into a dictionary. Hvað ég var að kalla það? Ehm, ég kalla það bara create flyers file. Dictionary. Það tekur þá inn file-ströym. Það tekur inn file-ströym og hvað gerum við við svona file-ströym? Jú, við lesum hann línu fyrir línu og gerum eitthvað fyrir hverja línu. Hérna sjáum við til þess að stæmum hvernig svona flights.txt skrá lítur út og nefn meðmuniði namninu á ferðalánum og landinu sem hann kemur til. Þannig að ef ég lesa hana línu fyrir línu, þá getur ég sagt hérna for line in file stream og fyrir sér hverja línu, þá þarf ég að sækja nafnið og landið og einlegið væri svo að segja bara nafnið og landið er þá sama sem Þessi lína sem ég hef með höndunum og ég splitt henni, kallað splittfallið, munið það að það er space hérna á milli og splitt notar nefnilega sjálfgefi space uh, sem splitter. Ef það væri til dæmis tví punktur hérna á milli, þá myndi ég setja tví punkt hérna inn í splittfallið en sjálfgefi er að splitta á spacei og þá fæ ég uh, nafnið í munið að splitt skilja raunvel að lista, Í þessum töliki væri þetta listi að tveimistökum og ég fyrstast ekki fyrir name og annarst ekki fyrir country. Þannig að það, það, það sem ég er búin að gera hér, þegar ég les skræmna í fyrsta sinn, þá voru John, name og svít þennum verður country. Já, hvað á ég þá að gera með þessar upplýsingar? Já, það sem ætlaðum að gera var að búa til dictionary úr þessu. Og ég þarf að koma þá nafninu inn í disjunari. En þá skiptir málið, er nafnið þegar komið inn? Þegar nafnið er þegar komið inn, þá þarf ég að bæta þessu landi við uh, það sapna löndum sem við komum til að fara í, eða komið til, en ef að nafnið er ekki til, þá verð ég að búa til nafnið sem nýjan líkil í þessar auðflututöflu. Þannig að ég get á sagt hérna, Ef að nafnið uh, er ekki in dictionary og hvað ég er ekki búin að til, ég hefði eiginlega þurft ekki búin að til hér í upphafi að segja hérna, hvað er manna flyers og hún er þá náttúrulega bara tom, tom dictionary í upphafi. Þannig ef að nafnið er ekki í flyers, þá get ég sagt flyers að neim uh, flyers and neim verður þá það land sem að viðkommandi uh, landi country hétan, sem við fengum úr fyrstu línunni í skránni flyers and neim verður country en þá er spurningin hvernig ætlum við að halda utanum löndin sem að viðkommandi eða uh, ferðalangur hefur komið til. Er það list af landum? Það verður eitt möguleiki en það var sérstaklega að tekið fram í lýsingunni að við gætum fengið sama landið fyrir tiltekin ferðalang en það eftir þá ekki að koma tvísvar í upplýsingarnar í upplættutöflunni. Þannig að þetta er svona bendið til þess að það verður kannski snegðust að nota sett þannig að það sé mingi af löndum, þannig að ég get sagt hérna að flyers and name er sama sem country, það er ekki eftir þessu, að þetta hér, við sjáum að því að ég fer með músinu hérna yfir, að country er hérna sett vegna að þess að ég er með, með hérna, slöyfisvíða, opnaðs og slöyfisvíða lókast og inn í því er ég með eitt stak, þetta er þá ekki diksjónir, vegna að þess að diksjónir þarf líkil og gildi en country þarf bara eitt stakk, nefnir fyrir ekki mengi þarf bara eitt stakk. Þannig að þetta er þá það sem ég er búin að setja inn í líkilin name fyrir uppfletta töfluna flyers þá er ég búin að búa til eitt mengi sem innheldur bara eitt stakk sem er uh, gildið á þessu country hérna fyrir líkilinn John þú þetta var það tilvig ef að nafnið var ekki til í yflututöflinni annars ef að nafnið er til hvað ger ég þá ég þá segi ég að fyrir þetta nafn fyrir þennan ferðalang þá fly is a name en þá gefa mér mengiðans þá get ég bara bætt við Landi. þessu landi, það getur þessu, fly is a name, gefur mér þá mengið og ég get bætt við mengið með að segja at og hverju ég var að bæta við, jú þessu uh, landi sem að ég er að lesa, þannig að við afturförum tilbaka hérna í þessa skrá flyt, fyrst ef við sáum John þá búum við til mengið sem inni heldur bara svítan Þegar við sjáum mæri þá búum við til annað mengi fyrir þannleikil sem innheldu Norvei. Kortvekja hér er þessi fyrri lína hérna, flyas að neymi saman sem mengið sem innheldu country. Þegar við sjáum John aftur þá er John þegar til í fluttutöflunni og þá er country England og það, þá þýðir það að nafnið Er þegar í flyers, þannig að þetta verður ekki trú, þetta verður false, þá fyrir við eldslutan og þá segir við flyers of John sem gefur okkur mengiðans bætum við þessu country sem væri þá England í þessu tilvíki og þar með væri í menginans John þegar komi svíten og England. Allt í lagi. Þannig að þetta er það, það sem við gerum fyrir sérkverja línu í strömmnum okkar og svo verðum við alltaf munið eftir því að skila tilbaka þessu dictionary sem vorum að búa til. Hérna væri kannski gott að skjóta inn. Dockstring creates a dictionary where... Já, yeah, from the given file stream, gettum við sagt. The name is the key. The, uh, the set of countries is the value. Þetta er umlega það sem þetta gerir hérna. Þetta, þetta hérna falla okkar opens the given filename and returns the corresponding stream, er það ekki, svona. Þannig að við erum búin að búa til uh, fall sem heitir create flyers, við veitum ekki alveg hvort það virkar hjá okkur, þannig að eða lett væri núna að prófa það, þannig að við gætu sagt hérna, Flyas er sama sem Create flyastixinu, það tekur inn fælströmmin okkar og nú er spurningin, hvernig getum við séð hvort þetta virki? Já, Og hvað fá við? John, mengið hans er England, Æsland og Svíten. Mary, mengið hennar er Norway og Æsland og Phil, mengið hans er China. Og passa það ekki með þetta hér. John, Svíten, England, Æsland. Mary er Norway og Æsland. Og, og hérna sjáum við þess að Mary kemur til kemur tvið svartir norraegs, en kemur aðeins einu sem er fyrir í menginu. Það er akkur að það sem er mengi geymir, það er ekki bara eitt tilvika sérkverju stagi, sérkverju gildi. Þannig að við erum þá búin að fullvisa okkur um núna að það sem að kvíið flægast gerir, það skiladiksjónari sem lít, virðist lítar rétt út. Þannig aftur sjáu hvað er mikilvægt að prófa strax þau föll sem við skrifum að Þannig við sjáum strax hvort þau virki. Ekki skrifa fullt af kóða fyrst og keira svo forðið í lókin, þannig að ef að villan kemur upp þá, þá vitum við ekki annarlega hvað villan er og þá fyrir meiri tími í það að finna út úr því hvað villan getur verið og getur þurft að dýbögga til dæmis og eða raunvöla tíma óþörfu. Nú, hvað var það mesta? Read file contents into a dictionary við erum búin að því print information from dictionary, já. Við þurfum að printa þetta út á þann máta sem að uh, gefið, sem, sem beði varum. Þannig að við þurfum að geta sagt eitthvað, soli, eitthvað svona, ég ætla að kalla þetta bara printdikt. Það tekur inn þessa flyers dictionary hérna. Þannig að við þurfum að eiga okkur fall hérna sem heiti printdikt thekurinn flyers stiksjónar í þess að skrifa dogsting strax þetta prints uh, info from flyers ordered by uh, key að því að það var uh, við ættum að skrifa eitt, ef við hoppum tilbaka við ættum að skrifa þetta út þannig að þetta var raðað á nafnið og nafnið er akkurat likilinn og svo getur við sagt the value is also printed ordered það er að segja að gildin í hérna, fyrir likilinn munið að gildin eru Löndin við hefum líka að prenta þau út þannig að koma út röðuð. Já, hvernig fyrir við að þessu? Já, við þurfum að komast í liklanar þegar. Við þurfum að ídra í gegnum þessu uppflututablu þannig að við höfum likilinn í hverju ídrun. Leitis að gera það er að segja for name in flyers.keys flyers er uppfleyttið teflan flyers.keys gefur okkur þá liklana þannig að þetta mun gefa okkur sapn af liklum og ef við hugsim ekkit um hvort þetta er raðað ekkir augnamblikinu þá Og hugsaðum bara um ítrununa sjálfa, þannig að ég sér hverju ítrun er ég með nafn úr liklónum. Það er að segja, nafnið áferða langi. Og þegar ég kom með nafnið, þá get ég printa það út. Ég get satt hérna print og nú ætlum ég að nota format streng. Svona. Og þá ætlum ég að koma tví pundur á eftir. Og þá getur það sagt hérna format og name. Þannig að ég ídra í gegnum liklana fyrir sér hvert nafn sem ég fæ, þá prenta ég út nafnið og svo kemur tví pundur. Og raunvel að vera í sniðutfyrir mig að bróa þetta bara strax núna. Halda ekkit áfram útvöldina, bara virka þetta sem ég er búin að gera, að ídra í gegnum liklana í upplötutöflunni. Og ég hef búin, búin að kalla hérna printdikt, þannig að ég get bara að prófa þetta strax. Sjáu þið, John, Mary og Phil. Ég fæ þetta svona printað eh, út og það vitt reynda svo til að þetta er í stafrósuð. Það er vegna þess að þetta nöfnum komu hér í Star Wars og fyrst kom John, svo kom Mary og svo kom Phil þannig að ég var einhverlega heppin en ég reyndar erða þannig að sko, við getum ekki treyst alveg á röðurna þannig að þetta er ekki Ordered Collection muniði. við flyttum til öllu og þetta er ekki Ordered þannig að já ja, gætu við prófa hvað gerist ef við setjum til dæmis Phil hérna Settum hann hérna fremst. Keirum þetta aftur. Sjáðu þið, nú kemur fyll á undan. Þannig að uh, það sem að við ættum þá að gera hér er að þegar við fáum liklana úr reflututöflunni þá getum við bara að raða þeim. Við getum bara að kalla á sortið þetta hérna. Keirt þetta síðan aftur. Og þá sjáum við að við fáum John, Mary og Phil. Þannig að við erum komið að hluta til úttaki sem við þurftum, sjáum við hérna, John, Mary og Phil, en fyrir sér hvert ferðalang þá þurfum við að prenta út þau lönd sem mann fór til. Þannig að það er ljóst að við þurfum eitthvað hér að auki. Við þurfum að aðra fórlikiðu, þar er ekki, sem fer í gegnum. Uh, löndin í flyers af name. Hvað hva hva skýlar flyers af name? Þetta er það að nafnið er hérna. Flyers af name gefur okkur mengið, uh, gildið fyrir viðkomandi líkil. Fla, þetta er uppfletjartabla. Við flettum upp nafninu í flyers, fáum til baka gildið. Hvert er gildið? Það var mengi af þeim löndum sem við komum til að fara til. Þannig að e, þetta fer í gegnum þau lönd og fyrir sérkvært land sem ég með í höndunum þá ætl ég að prenta út landið Ups. og hvernig ger ég það? Ég ætl aftur að nota formatsteng, ég ætl að nota tab, þá ætl að koma tab karakter og síðan kemur Landi sjálft og þá getur við sagt svona og formatur um þetta og hvað eru við að fara að skriða út, það er landið. Þannig ef ég gerir þetta svona, séu ég með tabkar, þetta er á undan og svo er ég með placeholder sem að country kemur inn í. Prófum þetta. Nú fæ ég John, Sweden, Æsland, England eru þau vissulega þau lönd sem að við komum að koma til, en þau eru ekki röðuð. Það er vegna að þess að mengið er ekki ræðað, mengið er bara unordred collection, þannig að því að ég baðum flyers á name, þá fekk ég mengið sjálf, þegar ég fekk ekki ræðað útgáðið. En það get ég gert að sambarlegt og áðan, ég get kallað bara sorted af flyers name. Þannig að ég fæ þá raunverulega, það sem gerist, ég er raunverulega að fæ lista tilbaka. Sorted, þannig að standur í turns a new list containing all items from the iterable. Þannig að ég fær lista tilbaka og ef ég prófa þetta núna, þá sjáum við John hefur uh, farið til Englands, Æsland og Svíten og nú er þetta rafað. Þannig að þá erum við búið með fyrstu þrjú hérna og eina sem er eftir er að prenta nabnið á þeim ferðalangi sem hefur farið til flestra landa þannig að þá getum við bara skotið því inn hér í lokin kallað fall muniði, ég skrifa alltaf fall fyrir sérkveldlutverkefni print most visited kallað bara það hvað tekur það inn? Það tekur inn þennan flyers flyers og og Já, látum það vera svon í auglanblikinu og þá þarf ég hér, uh, print most visited flyers, kemur inn. Hvað þarf ég að gera hér? Um, ég þarf að finna þann ferðalang sem hefur komið til flestra landa. Og ein leið til þess að gera það er að, eins og við gerðum ávan hérna, for name in flyers keys, en nú þarf ég að, vil ég komast í gildi líka, þá get ég nýtt með það, ég get sagt hérna, for flyer, countries, in flyers.items. Það sem sér hver túpla er, þáttu að vera flyer hér, er hérna nabbferðalansin sem ég kalla hérna flyer og, ættu að kalla neim bara, nabniðans og countries eru löndin sem að fóru til. Þannig að það er það sem að itemsmun skila mér, lista af túplum, það sem að fyrsta stæki í túplun er nabnið Countries, þau lönd sem maður er að fara til Þannig ídru við í gegnum þetta og þá getur sagt að ef að lengdin af Countries það er ekki um þá fjölda landa sem við komum að fóð til ef að það er stærra heldur en eitthvað Countries count hérna, sem ég ætla að halda sérstaklu utanum, þetta er countries count, sem að verðu þá hér, ég þarf upp að uppastilla það, upp uppastilla það sem 0, ef að lengtin af countries er starra heldur en það sem ég kom, sem er lengsta countries countið sem ég hef hinga til, þá ætla ég að geyma það, þá segi ég hérna að countries count 0 er sama sem þá lengt á þessu Countries. Þannig að ef að lengtin á sem sagt uh, Londonum fyrir þetta nafn hérna er stærra heldur en þessi breyta Countries Count sem er uppalagið er 0, þá segi ég að Countries Count verður svo lengt. Og Þá verð ég jafnframt að segja hér að halda utan um hver varða, hvaða nafnvarða sem að uh, er með þessa lengt. Þannig segjum að segjum, kallum það bara Max Flyer hérna, það er þá þetta nafn hérna. Og kannski ættum við upp að stilla Max Flyer hér sem bara tónt. Þannig að þetta er umverða bara einfullt líka sem finnur þannferðaláng sem hefur farið til flestra landa og í lókin geti þá skilað uh, þessum ferðalanga. Uh, það er ég ekki líka að vita til hversu margra landa hann For. þannig að kannski ætti ég að skila bæði max flyer og count and discount og tek, þá geti ég tekið við því hérna um, eða ég gæti sjálfur sér jú, það er kannski bara ágjörði að gera þetta svona Uh, já, ég er ekki að prenta neitt út hérna, munið, uh, það er mikilvægt að skrifa fallin þar en þau hafi afmarku og skýr hlutverk. Uh, hérna ætti ég frekar að vera með eitthvað sem við köllum bara, köllum þetta hérna, visited most countries, þetta er bara fall sem á að skýra þeim upplýsingum, þá ekki að prenta neitt út. Skilarið með þessum upplýsingum hérna hver það er, nafnið á honum og til hversu marga landaðan fór, þá getur við tekið við því hérna sem uh, Visit the most country sendum in flyers. Hvað er við að fá? Þá fáum við eitthvað nafn á honum og við fáum líka count. Við fáum hérna tókblöðu tilbaka, það er það sem við verðum að skila hér, Max Flyer og Countries Count og þá get ég sendið inn hérna inn í eitthvað fall sem ég kalla Print Most Visited, það sé hérna bara mútbrendun, um þannig að, að hérna, þetta kom upp að ég byrja raunverlega að skrifa fall sem átt að skrifa þetta út en, en til þess að hafið enþá skýrað hlutverk, Brít ég þannig upp að uh, ég hef með eitt fall sem að sækir þessar upplýsingar og annað fall sem að printar þær út. Þannig að síðasta falli sem ég þarf þá hér er fall sem heitir Print Most Visited. Uh, hérna, uh, þessar land sem að var uh, uh, maksimum sér satt og já, við þurfum alltaf að dea fjana hérna. og þá döða mér bara einhver einföld print skipin hér, get ekki satt bara hérna, print uh, eitthvað, eitthvað eitthvað placeholder uh, has been to Svona margra landa. Þannig að þá þarf ég bara hérna í lókin að segja format, uh, name, comma, count. Það er það ekki. Þannig að hérna er með tvo pleysóldara, þessi hérna fyrri, nafnið mun koma þarinn og setni er það count. Og þá er eina sem það er eftir, er það er ekki það, það er bara að prófa þetta. Við fáum þess að John, England, Iceland, Sweden, Mary. Já, John, England, Iceland, Sweden, Norway. Hann, fór hann til fjara landað. John, Svíten, John, England, John, Æsland. Nei, þetta er nú eitthvað skritið. Sjá, prófum að kæra þetta aftur. Nei, nei, þetta var bara vegna þess að ég hefði stækka glukkan að það. John hefur farið til England, Æsland, Svíten. Marí hefur farið til Æsland og Norway. Marí hefur farið til Æsland og Norvegi, það er þessar og hef farið, ja, Phil hefur færið til China og svo kemur hérna John has been to three countries uh, það er endur eitthvað bíl hérna á milli en ef, að, ef við þurfum á þessu bíl að halda þá gætu við hérna bara sagt hérna þegar við köllum á print þá getum við bara gert eina línu hérna er það er ekki gert þetta aftur og þá fáum við eina línu hérna á milli Þannig að þetta var uh, lausnin á þessu próverkefni og uh, það sem var mikilvægt og er alltaf mikilvægt í svona lausnin, það er það sem við gerðum hérna í upphafi, að búa okkur til lítið algrið sem að lýsir því hvaða er sem við, hvernig við ætlum að leysa verkefnið og það er svona uh, Við lísum því í grófun dráttum hvernig við ætlum að bróta verkefni neyður. Við forritum síðan sérkvert hlutverkefni, það er að segja sérkvert af þessum hlutverkefnum sem við erum búin að skrifa hérna upp. Við forritum þau með því að búa til fall sem að leysi við komandi aðri og það er þá sem að við förum við í nákvæmur útvæslu. Við erum ekki að búa til nákvæmur útvæslu í algryminu okkar, nákvæmur útvæslu að ná sér starf þegar við búum til við Og þá, síðan það sem var líka mjög mikilvægt var það að þegar við búum til aðfórundið að við skrifum þetta smán saman e, og prófum sérkvætt fall í, þegar við erum búin að skrifa það. E, ég skrifaði sagt, þetta svona incrementali eins og sagt er þar sem ég byrjaði að búa til open file, forritaði það og prófaði síðan bjóið til CreateFlyers, fórið til að það og prófaði, svo bjóið til VisitedMostCountries og PrintMostVisited og reyndar fórið til að þau, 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 þau tvöð saman og prófaði í heilsinni og önnulegið hefði verið að búa til aðal fórið til allt í einu og skrifa síðan raunverðilega bara stuppa. Það sé að OpenFile ger ekki neitt, CreateFlyers ger ekki neitt, þannig ég eigi semst beina að grinda fórið til það í heilsinni og, og sérkvært fall við sér bara stuppur og síðan byrja ég að fara þetta sérkværa einning og láta hann að skilja einhver. En það er svo mjög svipið aðferð og, og það sem ég raunverulega gerði hér, ég bjó ekki til stuppa, heldur bjó til sérkvært fall e, í rauð. Þannig að um leið og ég var búin að búa til eitt fall og prófa það þá fór ég í það næsta og bjóð það, bjó það til og prófaði og passaði mig alltaf á því og það er mjög mikilvægt að forritið virkar eftir að ég er búin að skrifa sér hvert fall.